Kenapa kita nggak bisa nahan batuk? Batuk itu sebenarnya mekanisme pertahanan diri untuk mengeluarkan benda asing atau kelebihan lendir dari trakea dan paru-paru. Nah, saat saluran pernafasan mengalami peradangan akibat infeksi atau alergi, saraf-saraf di sana menjadi lebih sensitif dan mudah teriritasi. Ini memicu dorongan batuk yang kuat dan susah ditahan. Daripada menahan batuk, lebih baik batuknya diredakan aja. Caranya bisa dengan minum madu Flybi 3 kali sehari. Takarannya 1-2 sendok makan untuk si kecil dan 2-3 sendok makan untuk orang dewasa. Untuk pembelian madu Flybi bisa langsung di sini ya.